Бүгүн сылы түмүктүүр выпуск диэххэ да саамай хотугу үспүйдүүрбүтүнэн көрдөрүөхпүт. Өссө биирдэ төхтөрүйэн туран отон комплекспытын тиийэн көрдөрүөхпүт. Таһырдьа то минус 45 биһи кыһыммытыгар нормально диэххэ да. Онно комплекска тиийэн отон биһиэхэ оттон онно хас үс дьиэ билигин наанатыга баар. Оннотон сыанатын түһэрбиппит биһи холобурата оценканан кыайан табыллыбатын иһин оннотон тон ону сиһилии маннык кырдык кэпсээн көрдөрүөхпүт билигин эми. А так ылаатыыр дьоннор эмиэ бааллар. Ну оттон табыллыбат диэххэ да, туохтара эрэ табыллыбат. Ким эрэ первоначалкатын үспүөйдээн булбат. Ким эрэ, ким эрэ кэлэн баран били ипотекатын срога бүтэ алла ини курдук. Ону хаҥаттан биэрбиттэригэр одобрение кэлбэтэ ини курдук. Это биир бүппүт дьиэни кырдык көрдөрүөм. Сорох дьиэлэргэ уже доступ суох. Тоҕо диэтэр заказчиктар уже оҥостон отон бэйэлэрэ туохтууллар ба. Наһаа кэлэ-кэлэ хас сыр аайы уһул да уһул буолбаппыт диэбит курдук. Ол иһин уже почти киирэн олороллор диэбит курдук. Билигин хаас запустуохтаахпыт. Билигин пока көһөн кэлбэппит диэннэр Тон уопсай сүбэннэн буоллаҕа дии. Билигин запустаан бистэхпитинэ, кинилэр постоянно манна олорботтор бу пока. Таах мээнэ били үлэлии туруо дуо диэн. Ол иһин ближе к весне диэххэ да запустуохпут. Халлаан сылыйыыта. Оннуттан ону хайыахпыт булла. Көрдөрүөхпүт эмиэ запустуурбутун, хайыырбытын. Бу комплекска өссө элбэхтэ Хайыахпыт дьыахпыт биир. Бу дьиэлэри барытын атыылаан атыылаан уже заказчиктары били оннуларын булларан баран биирдэ манна тохтуубут. Тоҕо диэтэр син биир биһи оннуга эппиэтинэстээх буоллахпыт. Обслуживаниебыт, туохпут, гарантиябыт, туохпут барыта баар. Ол иһин хайаатар даҕаны иһин биир оннук буолар. Бу кэллибит. Сэттэ даҕаны түөттээх гараж. Маннаттан биир массыына, емкость, котел барыта батар диэби курдук системаҕа. Ону таһынан отон бу емкостька дылы угут тугун уу куттара сиргитин аҕалан биэрдибит. Ону таһынан манна газ баар да диэн наар маны стоягы көрдүүллэр. На самом-то деле манна стояк тахха илигинэ аныр көрбөх киһи эмиэ газ суох буолаах диэн сомневайся гынаннар ылбатах дьоннор эмиэ бааллара буолуо баар. Газ баар манна бу. Билигин буоллаҕына арый уларыйан турар ити туга системата эмиэ ол иһин оттон газ киирэн турар. Бу буоллаҕына оттон септик туга откачката. Манна эмиэ таһардыбыт, чтоб били иһирдьэ киллэрэн хайаан били туохтаабаккын. Оттон ханнык да дьиэ тэрилтэ диэххэ да, дьиэ атыылыырыгар маннык мелочтары, нюанстары көрбөтө буолуо, холобурата да. Ити уу куттарар хирей, бу откачка хирейин да. Ону биһи бартан ону нюанстары көрө сатаатыбыт. Онон час дьиэни киирэн көрүөххэ. Бу күрүөтүн эмиэ оттон биһи бэйэбит туохтааппыт, оҥорбуппут. Күрүө баар буолар оннуттан оҥоробут диэммит. Даже бу туалет оҥорбуппут. Подарок. Манна оллаан ата бу дьиҥинэн манна туохтаах бетоннай туотай тропиночка. Манан гаражка киирэбит. Бу дьиэ кыра дьиэ хас аҕаста тоҕустаах. Ол иһин манна биир хостоох. Ээ биир үс икки хостоох. Икки хостоох. То бу Бүтэн турар диэби курдук. Биир хоһонон кыракый, а так вполне таки туох диэби курдук. Просторный, нормально. Оннуттан манна таҕыстахха хаамый сказка манна баар буолла диэби курдук. Хайы манна ну еще күөл, манта хаасата каток, Оннуттан үчүгэй көстүү, ыраас айылҕа диэххэ да. Ол иһин бааллар. Бу соседнай дьиэ билигин атыыга баар. Ол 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 өттүгэр турааччы. Маннаттан эмиэ атылаһан турар дьиэ ити. Ити өттүтүгэр көрдөххө. Оннуттан соседтаргыт наһаа үчүгэй дьоннор. Онон отон. Эмиэ онтон мин тутулуктаах буолаах дии. Соседтары кытта тапсыы, ол иһин соседтаргыт наһаа үчүгэй дьоннор диэммин 100% этэбин. Оттон били заказчиктары кытары үлэлэһэргэ эмиэ тарааһынай дьоннор баар буолааччылар. Куһаҕан дьоннор диэн эппэппин, просто били син биир били киһи-киһи кыайан тапсыбат диэн дьонноро баар буолааччылар дии. Аһаҕастык эттэххэ да. Так, манна оттон икки хос, ласлац уонна санузел. Та санузел иһин кырдык кэсээтахха бу унитазтара ханан турар сирдэрин дьигинэн атыылыыр киһи били бу манан буолар диэн баран бүтэрэн биһиэхтээтэ улааттан биһи заказчиктары кытары үчүгдүк үлэлэһэн манан умывальник там туох этэй стиралка душевой унитаз ханан турарын эмиэ бардын кинилэр баҕаларынан оҥорбут диэххэ да. Бу дьиэҕиттэн ааннар турбуттар һэ межкомнатнай межкомнатнай ааннарбыт отон биһи дверниктарбытын үлэлэрин кырдык манна сырдатыахпын баарабын һэ. Кинилэр үлэ процеһа хайдах барарын бу аан туруоруутугар онотон киирэн көрөн биһин диэн этиэхпин баарабын. Күндү доҕоттор, так биһиги оттон бу Мэҥэ Хаҥаласка Майа сэлиэнньэтигэр кэлэн турабыт. Маннаттан бу мин кэннибэр Новгородовтар дьиэ кэргэннэр дьиэлэрэ. Билигин оттон бу отделка үлэлэриттэн биир хаамай ыарахан этап диэххэ да, аан туруоруута буолар хөп. Онон аан туруоруутугар холобура биһи обычно били туох оҕус буолар аан туруоруутугар. Көндөйү туппут дьоннор аразы били отделка таастахтарына иһин биир кинилэр хайдах даҕаны узконаправленный дьоннор буолбаттар, иһин биир били ханнары кыратык сыыһахтарын, хайыахтарын сөп. Онон именно узконаправленный дьоннору киллэрэн отон билим билэһиннэриэхпит. Так, эһиги нигдер да бу дверник тэрилтэ халайааччыта бесен бейин эмен диэн ата. Анынан дьарыгырбытын төһө буолла? Үс сыл Үс сыл буолла дии. Үс сыл буолла, оттон хаамай бу межкомнатнай ааннары туруорууга киһиэхэ туох нааданы? Опыт надо. Баҕаһына уонна. Опыт, баҕаһына. Оннуттан үчүгэй инструмент буолла. Инструмент буоллааттан кыра бырыһына ол дьиҥэ. Отон ол инструменынан иһин биир туттуохха, хаптыахха наада үчүгэйдик. Оннуттан нюанстарын элбэҕи билиэххэ наада, элбэхтэ сыһан үөрэниэххэ наада. Оннуттан билигин уолаттар манна бу Майаҕа кэлэннэр ааннары үчүгэй баадык туруоруохтара. Оннуттан үлэлэрин процеһын, оннуттан түмүгүн көрдөрүөхпүт эһиэхэ. Урушка утумбат распаковкалаатыбыт, замокпутун олордобут манна. Бу аныгы ручкалара буолла маннык буолбуттар. Креплениете буолла бу сылдьар. Буола бу иһигэр киирэр. Мээнэ ыллын да киһи маны кыан установкалаабын. Манна оруобуна ыһан булларын олордорго маны шаблон бар специальный. Маны талабыт маны. Ханнык хайаҕас көһөп түбэһэрин. Оттон бу дьиэни заказчиктар бэйэлэрэ кырааскалаппыттара. Биһи бу малярный үлэтин туохтаабата ылсыбатахпыт. Ол иһин бэйэлэрэ кырааскалааннар. Учаастакпыт оттон эппиппитин курдук алта сотай фактическая. Онтон оттон күрүө таһынааҕы онно эһиэхэ эмиэ бэйэҕит сиргит диэбит курдук һэ. Күөлгэ дылы. Онон оннук бу дьиэ буоллаҕына аҕыс да тоҕустаах билигин хаалар хаалан турар дьиэлэрбитин да биир-икки дьиэни көрдөрөн ааһыахпыт. Ол буоллаҕына тоҕус даҕаны тоҕус аҥаардаах бэйэтэ ис туга. Үс хостоох утуйар кухня гостиная совмещенный уонна санузел прихожка там коридор. Улица Прибрежная диэн эһиэнэ бу комплекс киэнэ Бу соседний туох учаастак атланар эбит дии. Наһаа улахан курдук көстүбэт хардыгар 16 сотый диэтэххэ. Сөп. Так, это сразу бу дьиэ киириэххэ. Бу дьиэ там билигин биһиэхэ атыыга баар. Оннуттан бу сайыҥҥы өттүгэр манан баҕар күрүөлүөхпүт отон хайдах условияҕа атлаһалларынан дьиэ курдук. Манна ото септик ямата же бэлэм. Та билигин этэргэ дылы черновой хоос вариант турар буоллаа дии. Маннаттан эһиэхэ буоллаҕына плитный фундаменнаахат. Плитный фундамент оттон Билэрги курдук сыаналаах. Манна оттон упрощенный утепленный шведский плита диэххэ сөп. Онно теплый положи выходтаах тахсан турар не санузелга. Оннук курдук. Оннуттан профилированный брус. Барыта профилированный брус. Онно этэргэ дылы туох тан качественный биир сыл уже усадкатын ылан турар. Онуттан билигин туох диэн этиэххэ сөбүй? Обычно били дьоннор туттан бараннар чэ биир сыл туруоруохпутун наада диэннэр били түһэрин, хамныырын кэтэһээччилэр куурарын дии. Билигин уже маны ылар түгэҥҥэ эрэһэ уже бэлэм диэн ылаҕыт. Уже хаппыт, оннуттан олорорун олорбут диэби курдук. Ол иһин оттон вообще вариант. Оннуттан учаастаккыт буолла хаамай. Учаастак красотата көстүүтэ туга ну үчүгэй манна сайыҥҥы өттүгэр иһин вообще красота буолар манна билигин оттон барыта туох буоллаҕа дии минус биэһин минус төрдөн ол иһин барыта тоҥон турдаҕа дии айылҕабыт. Комплекспыт буоллаҕына ити туохха баар Северный квартал диэтэхпитинэ Северный квартал уонна Сатал икки ардыгар баар диэххэ да күөл барар дии инньэ Прибрежная уулуссаны көрдөххүтүнэ атын Лагиска ким интэриэһиргээбит баттаан көрөөрү онно көстөр. Уоннаттан билигин бу Северный кварталга сылдьарбытынан сибээстээн, оттон мин дьиэбин көрөн аахпыт каркас дьиэни тарда. Просто, просто маннык көрөн аахпыт хайдах турарын бэйэм да дьуотаам ырааттан хайдах тураахтыр этэ ол. Ча. Ыччаа диин. Онно биир бригада лидер бу. Пока. Разминка хайыйдым. Оҕоттор хадьым оҕотторго. Онно билигин бу кэнниттэн бу бэйэбитигэр дьиэ тутта сылдьабыт. Эмиэ бөхтөн сахтан диэххэ да бэйэбитигэр. Оннуттан хайыахтара. Это заказ, заказ диэтэр барыахтар уже. Бэйэм заказчиктар билэр. Оннуктарын биир илиилэр атахтарын бүрүөккэлээн көрөбүн ити. Үчүгэйдэр эбит. Куһаҕан материалынан үллэнэр куһаҕа вообще олох. Ол иһин куһаҕан материалынан үлэ ылсар буоллахха мин наоборот сыаналыам этэ онон сыанатын элбэх гыныам этэ. Оттон үчүгэй материалынан туттарга-хаптарга үлэлииргэ нөрү үчүгэй. Оннук же. Оннук. Так, ханан этэй? Северный квартал. Ынырык түргэнник айыннай. Ити программалар им баар буоланнар туохта дальневосточная ипотека, семейная ипотека баар буоланнар сүрдээн диэн абырыыр буоллаҕа диэмэ. Бу биһиги түптүччү турар хаһанар тылааппыт. Манна иһин Северный кварталга, Саталга айылҕасыйынан элбэх дьиэ туттубута. Кэриттэлии дьон онно киһи көрөн ааһар наар диэбит диэн үчүгэйдик турар эбит дуо диэн хороох киирэн ааһаҕын дуоллаан баран үчүгэйдик олордо диэн оннук. Дьиэ бөҕө тутабыт, бэйэбит дьиэбит турар диэбит курдук да. Быйыл үспүйдээбэтим хайдах даҕаны. Ол иһин тоҥон турарын киһи уонна көрүүтэ-истиитэ суох бэйэн диэн турара эмиэ тоҕо соҕус. Киһи барыта долгуйар, конечно. Тахсан көрүөххэ да. Бу навес диэххэ да. Хороон били хайыыллар, бары кыыһырар дьоннор бааллар. Наһаа көрдөрөҕүн, наһаа кэпсиигин. Оттон биһи бу үлэ буоллаҕа дии. Үлэбит, оннуттан Кырдьык тыатан хайыннара сылдьар биир технология буоллаҕа дии, каркас дии. Онон максимальнай биир кэсиэхтээхпит киһи аныгы түгэҥҥэ. Бу боксер. Задумката хайдаҕай диэ. Манан буоллаҕына откатной ворота буолар, һэ. Бу буоллаҕына открытый навес бу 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 өттүтэ. Бу маныаха дылы открытый навес буолар. Онтон дальше эти гараж. 10 на 8, да, 9 на, 9 на 8 гараж. А так мандан манна гора олох бөҕөтө дии бу дьиэ тутулларыгар. Билигин өссө ис чистовой отделката баар үлэтэ. Оннуттан төһө элбэх буолар дьаллар. Мантан хас икки сорокач уонна биир уон аҕыстаах, уон аҕыс кубтаах. Ол иһин хас буоларый? Үрбэ биэһин даҕаны алтыонтон тахха сэттэ куб бөх диигинэ. Оттон ынырык элбэх личнэй туохтанар эбит сакаас диэн бөххө. Тимир күрүө оҥосто испитим дии. Онтон барда көтө албыта. Күүстээх тылга. Били аллараа өттүгэр били туохтаммакка турбута. Туох этэй? Уу, туох этэй? Короче, арматура хаайан баран онно барыы гынаҕын дии. Хамнаҕабытын гына. Тугайым барда көтө албыта. Ол иһин бу мас, обычнайдык мас тугунан пока. Та пока диэн оттон на века оҕолоро олох. Бу ферма турар дии. Бу манна стойка оһох буоларын гынатын бу ферманы оҥоһуллар. Если это гараж кытыгар били гаражкыт ортотугар стойка эмэҕэ буоллаххытына бу оннук ферманнан оҥоруоххутун сөп. Курдук. А, намыһах буолбатах. Бу гараж. Хайс, хайска расчеттаммыта. Хайс онно багажникта хайс диэки курдук. Та бэйэбит хайспыт баар. Туруорарга диэн курдук. Чэ, онон маннык курдук. Билигин дальше барыахпыт. Оттон по дороге туох түбэһэринэн устан иһиэхпит. Бу Паша буоллаҕына туох диир? Кини видеограф холобурата маны видео устар онно монтажтаан ютубка көрө сылдьар видеоларгытын кини оҥорор буоллаҕа дии. Оннуттан ютубка элбэх видео устуохха наада диир, элбэх материал наада быһалаах диир. Оннуттан көрөөччүлэргэ оттон син биир эһэ тускутугар биһи бу видеолары оҥорон таһаарар буоллаҕа дии. Ол иһин хайдах видеолары бу постоянно блин нэдиэлэ хастаҕына тахсар гына эһиэхэ интэриэһинэй. Да, холобура биһи дьиэ тутабыт да. Да, холобура маҕаһыыннар бааллар. Да, там YouTube диэн именно посыла туох диэн эми. Эн бу туох познавательный тугу оннуттан бу культура да, юмор там туда-сюда көрдөрүөхтээххин диэн. Именно бу дьоҥҥо дьиэ. Либо били туох Пример туох диэн этиэххэ сөбүй? Холобурата бу биһи Сахабыт сиригэр сүрдээх элбэх талааннаах, сүрдээх дьоҕурдаах оннуттан бэйэлэрин ааттаппыт дьоннор бааллар. Олору көрдөрүөххэ наада, пример аҕалан иһиэххэ наада. Билигин туох патриотизм жестко туохтаан эрэр дии Саха сиригэр. Этэргэ дылы Саха сирин өссө таптаан эрэллэр бу олорор дьоннорбут да. Оннуттан өссө күүскэ били Саха сиригэр туох эрэ маннык туохтаах буолуохтарын баҕараллар. Этэргэ дылы ситимнээх диэххэ да Саха сирин кытары. Бары эн Саха сиригэр төрөөтүн да иһин биир уже сахабын диэн аҕабыллаа дии. Онтон урут били туох оҕус этэ дии Тарааһынай туохтар бааллар дии. Ньуччатый аһатаан, ньуччалыы кыайан саҥарбаттарыттан кыбыстаан, да. Билигин сахабын диэн наоборот отон киэн туттуу элбээн эрэр. Ол иһин ити чааһыттан эмиэ көрдөрүөххэ сөп дуу. Биһи основной туохпут итэбит дьиэ тута буолла. Биһи дьиэ тутаммыт дьону дьиэлиибит, оннуттан үтүө дьыала буоллаҕа дии. Дьиэ тутуута диэн эмиэ в каком-то смысле да. Дьону дьиэлиибит, оннуттан үйэ-саас тухары мечтайдаан ылбыт туохтарын баҕа санааларын толоробут, оннуттан при этом были качественно, онно туохтук эмиэ оттон биһи үлэһит буоллаҕа дии. Кинилэргэ махталлаах. Биһиэхэ бу дьиэ туттаран үлэ биэрэллэрин иһин күүстээх махталлаах биһи дьиэ тутуохпутун наада диэн. Оннуттан. Саныыллар бу дьоннор син биир. Төһөннөн үчүгэй үйэлээх диэн тутан биэрэҕин, оччоннон оттон өр көлүөнэ туран кэлин оттон саныы сылдьыахтара дии. Бу кырдьыктыы улуустрой диэн тэрилтэ баар. Оттон биһи биһиттэн син биир кэммит ааһыаҕа диэбит. Оҕолорбут, сиэннэрбит оттон биһи кэннибиттэн салгыыллара буоллар диэн отон а бу улуустройу. Оттон ол ол онуоха дылы ханыһы туттахтарына төһөлөөх үчүгэй буолуой. Ким биир хас биирдии киһи бэйэтин кэнниттэн тугу эрэ хааллараат буоллаҕа дии. Ол иһин ким эрэ спортка ситиһэр, ким эрэ үөрэх өттүнэн, наука өттүнэн ситиһэр, ким эрэ там бу тыа хаһаайыстыбатыгар туохтаана, ким эрэ там бу дойдутун туһугар бэйэтин туохтаан элбэх буоллаҕа дии. Ини аат үйэтитии диэн. Оттон биһи биһи өттүбүтүттэн холобур ылан көрдөххө, бу улуус туруй тэрилтэ баар, оннуттан кини салҕаныыга диэн оттон үлэлии буоллахпыт дии. Үйэ тухары салҕаныаҕа, оннуттан ааттаныаҕа диэн да. Оттон арааһына элбэх баайы тэрилтэ арыллар-арылла сабыллаллар, бэйэн үлэлээбэккэлэр. Оннуттан ол оннуттан биир эмиэ ити туох сүрдээх туох дии саныыбын. Аат үйэтитии туһугар оннуттан бу Сахабыт сирин сайыннарыы сайыннарар сыаллаах үлэлииллэрэ буолуо дуо диэн иһин биир киһи толкуйдуур. Конечно, да, иһин биир киһи хаччыланыан наада, киһи били в достатке олоруон наада. Но при этом иһин биир эн ол өттүн эмиэ көрүөхтээххин буоллаҕа дии. Төһө сөптөөх үлэни үлэнэн үлэни оҥоро сылдьабыный мин бу бар дьоммор үчүгэй дьиэлэри тутабын дуо диэн да. Ол иһин саҥаттан саҥа технологияны ити киллэрэ сатыыллар. Билигин ото каркас диэни хайыыбыт, сүбэлиибит. Оннуттан тоҕо биһи бу ааппытын үйэтитэ сатыы сылдьаммыт куһаҕан тугу эрэ сүбэлээн оҥоруохпутуй да биһи диэбит курдук буолар буоллаах. Буруус, конечно, оттон туох буоллаҕай? Эргэ дылы түргэн тутуулаах, түргэнник тутан таһаарыахха сөп кинини. Оннуттан этэбин дии били иһин биир били Кистэл буолбатах, аҕыйах бириэмэннэн били тас өттүн кырааскалыахха наада, тыалга, ууга, хаарга били аһаҕас турар буоллаҕа дии. Маһан буоллаҕа тем более били туох материал эргэ ыла. Сиирдэҕинэ кырдык хайыыр, элэйэр диэбит курдук да. Ол иһин обшивкаланар, хас эмитэ атаҕыйах ыл буолан баран кырааскаланыан наада, айаан даҕаны. Дьэ эрэ бу билигин Николай Андреевич Романов биһиги атын тэрилтэбитин тохтоппут диэххэ да айбыт киһибит дьиэтин ата манна көрдөрүөххэ билигин кыратык. Биһиэхэ оттон на все про все билигин халлааммыт тымныы, ол иһин оттон 5 мүнүүтэ иһинэн бу поле Николай Андреевич Романов дьиэтин обзордаан биэхпит. Плитный фундамент, оннуттан бу тас өттүттэн билигин бу биһиэхэ бу буоллаҕына аквапанель диэн кини буоллаҕына оружнай оннуттан бу кэнниттэн бу үрдүтүнэн биһиэхэ буоллаҕына туох барыахтаах гибкая керамика барыахтаах оттон комбинированный хос буолар гибкая керамика диэн отон эмиэ аныгы материал кини буоллаҕына көстүүтүнэн туох курдук буолар. Оттон ити туох баар батта керамическая плитка. Ол курдук буолар, граната кини размера улахан. Каркасная дьиэ табаарыстар. Каркасная дьиэ. Оннуттан үс өттүгэр манна билигин утепление, онно пароизоляция оҥоһуллан турар. На данный момент улахан дьиэ Өссө даҕаны үлэтэ баһаам. Үлэтэ баһаам. Бу буоллаҕына входная группа. Чөкүндэ үчүгэй решение этэ. Манна дальше верандаланыахтаах эмиэ. Улахан киэҥ куол. Оннук курдук. Билиҥҥи билигин хаала пока бу үлэ процеһа манна бара турар. Ол иһин көрдөххө кырдык бу бардак оҕо көрдүм. Сүрдээх үрдүк эмиэ манна потолоктаахпыт. Үстэн тахха метрэ. Онон оннук. Манан буоллаҕына панорамнай түннүктэр буолаллар эмиэ. Оннуктан. Икки этээс диэбитим. Бу веранда эмиэ. Открытая терраса. Бу маннык курдук отон туох бара супердиффузионная мембрана кини улаҕанна влага ветрозащита онтон буллаҕына маннык контррейкалар бараллар решетка барар оннуттан чистовой или тричистовой отделка бүттэ итинник курдук кылгастык кэпсээтэххэ билигин барыахпыт анараа биир каркас диэни билигин каркас диэн эрэ олох көрдөрөр күммүт Там бу 300 квадратных метров диэххэ да икки этээстээх дьиэ бу манныттан бэйэм мастердаатым оннуттан таһаардыбыт диэбит курдук конечно үспүйдээбэтибит сөп үспүйдээбэтибит диэн бу туохтарбытын заказчиктарбытын киллэрбэтибит быйыл саҥа дьыллаабатылар но теплый контур есть диэбит курдук манна сылаас киирэн турар уот холбонон турар Онно предчистовой отделка для фанеры борта оҥоһуллан турар. Онтон бу по фасаду кырдык кэпсиир буоллахха буоллаҕына киэн. Оннуттан бу бу муннуктарыгар игин под 45 эми бардын түбэһиннэр тиэтаатыбыт. Оттон мас бэйэҕит билэҕит һин биир оннук айылаах идеальный материал буолбатах, конечно. Ол иһин ну как этот Кыһаллаатаатыбыт максимально сөп. Бу манна эмиэ батон түгэһиннэртэ хайаан. Конечно, били наһаа боростой буолбатах. Уон да хайаан. Баар маннык көрөргө били боростой баай буолуо. Но процесс очень долгий диэбит курдук. Бу өссө туохпут планкеммыт туга краската буоллаҕына необычный. Да необычный диэн били черный матовый, сөп. Матовый. Ол иһин бу туттаххына суол хаала сылдьар, хайыы сылдьар. Ол эрэйдээх баай. Ол иһин маны сайыҥҥы өттүтүгэр өссө биирдэ краскалатыахтара. Оны үчүгэй буолуоҕа диэбитэ. Түннүктэрбит буоллаҕына панорамнайдар. Онно закаленное стекло, стойка, ригель туохтаах бар. Көрөр бу бутары. Ба маннык буоллаҕына бу иннинэ өссө икки маннык тахсыбыт онтон. Онно ол балкон үһэ ол эрдэ утеплениеда үчүгэйдик тохтообокко кырыаран тураллар. Кырыска кырыарбыт диэбин. Да, конечно, кырыара. Манна вентиляцията суох. Оннуттан түннүктэрбит пената суох тураллар диэби курдук. Сирдэн талаан тымныйалар пеналаабатахпыт. А так теплый контур киирэн турар. Плоская крыша. Оннуттан каркасная технология диэн дьиэ. Оттон брус диэнинэн, брус диэни бу маннык улахан гына тутан таһаарарга киһи туох нюанстары көстөр этоллар. Оттон филионный брус буолуон наада диэн. Билигин иһирдьэ киириэхпит. Оннуттан ис өттүн көрбөт көрдөрүөхпүт. Бу выступтарын шөйдүк көрдөр. Холобурата бу Үрдээх эмиэ туох решение маннаттан эмиэ нагрузката туга барыта ааҕыллан турар. Анараа өттүгэр эмиэ холобура быган турар. Да, бу гаражка киирэн турабын мин, Гаражка киирэн турабын. Бу дьиэ уонна гараж бииргэ сыста тураллар, да. Бу олаа биһиэхэ же чистовой отделка материаллар кэлэн тураллар. Буоллаҕына межкомнатнай ааннар, ол-бу. Уонна котельнай. Емкость. Бу инженеркадан туох атын компания оҥорбута. Где-то испэддээбит этибит. Где-то ылсыбатахпыт диэбит. Так уолаттар сүрдүк оҥорбуттар. Уонна биир-биир баран иһиэххэ. Бу гараж, котельная. Бу аан буоллаҕа аан турукта, конечно, межкомнатнай буолбатах, атын онно буоллаҕына Перекошка буолар бу. Бу этэбин дии, пеналоммакка тураллар. Онтон мас аатын биир, эй, тимир аатын биир билим аны. Кыргыт туохтуур. Кыракый сиик баар буоллаҕына маннык кырыран тахсар. Тоскайдаараллар дии. 100 тыһыынчалаах аан маннык буолла да иннибит курдук. Тобу, конечно, 100 буолбата этэ. Ас эбитэ буоллар. Иһин ближе буолуо сыанаҕа. Бу оттон радиатордарга чистовой кэнниттэн эмиэ миэстэтэ кырдык уларыйара буолуо. Барыта то бу дизайнерскай. уулуссалара диэн курдук. Ханнык аадырыска баарын көрдөрбөппүн. Да бу перечистовой туохпут. А, кстати, электрикабыт, оннуттан бу туохпут баар бытта. Отоплениебыт. Отоплениебыт, электрикабыт, оннуттан барда скрытай. Барда скрытай. Так, прихожкабыттан буоллаҕына бу туохха киирдиммит, кстати говоря. Буоллаҕына кухня, гостиной совмещенный. Онно там бу прикольный конвектордар тураллар. Буоллаҕына там туох эмиэ дизайнерскай радиатордара барда иттер. Бу манна санузел буолуохтаах. Санузеллаах буоллар, оннуттан эмиэ проегынан бастаан бу түннүкпүт буоллаҕына от пола буолуохтаах буоллаҕа дии. Потом решили бу манна туохтардаах тугу этэй канашкатын системата били хэптиөстөн буолаалбыта. Ол диэн көрүк көтөҕөн бүппүт. Онон алларааннан барашка Көрөргө курдук бардак бу фанеранан тураллар дии. Фанеранан тураллар буоллаҕына предчистовой туох буоллар буоллаҕа дии. Отделка диэххэ да. Манныттан өссө туох хааллыаҕа гипсокартон. Ну, где надо плитка, где надо этот диэн курдук. Материал, хас да материал. Барыта комбинированный буолар. Потолки высокие, 3,5 метра. Так. Онно манна второй свет. Второй свет. Лестницаны көрүнэрэ. Бу тимир лестница болуурда. Онон сыанаты нин сиһилии билиэххитин баҕардаххытына миэхэ контактар барыта бааллар. Сыананы эмиэ билэбин, билэн олоробун, онон психотелек. Констасияҕа син биир запистанын, оннуттан каркас дии баҕардаххытына любой сложности тутан биэриэхпитин. Онуттан син биир хас биирдии киһи бэйэтэ бюджетиттан барар буоллаҕа дии. Ким эрэ маннык улахан баараҕай зданиены туттун сөп, ким эрэ кыра чөкө биир эдэстээх диэбит. Бу 5 метрлээх түннүктэрди. Эмиэ стоечная ригельная система тимир ригеллээх Алютек компания кинилэрэ. Закаленные стекла обычнай туохтан буолбатах чисса. Хайдах турар диир буоллахха бу манна истиэнэ быыһыгар кини туттарыллан турар, ол онно туттарыллан турар, онно бу манна кэлин туттарыллан турар. Второй этаж. Пока временно бу туохтарбыт электрика барыта холбонон турар диэбит. Бу олоҕуттан мастер спальня, с выходом на балкон. Онтон онно красота улуохтаах. Свет это неме туохтаах улахан. Бу онно бу тиэрдидэххэ. Онно улаҕана санузел. Дальше. Бу мин турар сирим баар да. Бу түннүк эмиэ закладной улахан түннүк. Хас 400 киилэлээх түннүк турар бу. Бу выступ турар дии манна миэхэ. Выступ турар, выступ миэстэтэ буолар. Онно манна улахан туох туруохтаах. Ванна выхода турар. Уону түбэһиэхтээх. Ну тогда красота вот Айылҕаны көрө-көрө суунаан диэби курдук. Та бу тоҕо скрытай буолбатах диир буоллахха, онно туох турар буолар. Тугутай? Тым полка там раковина. Буоллаҕына коридор. Бу техкомната тотугар лито. Бөхсах Кабинет. Кабинет. Сөп. Бу санузел. Албарда. Сөп. Бу буоллаҕына там это вот. Санузел диэн курдук эмиэ постирочнай там постуохтаах. Сөп. Оннуктан бу иккис хос эмиэ түннүктээх улахан онно кабинеттар. Манна аанньан турбат туохтаҕын открытый был кабинет. Вообще вот так. Курдук муостата улаана бу дьиэни саҕана эмиэ үчүгдүк обзордуохпун. Билигин пока-то бу предновогодний выпуск биир тахсыахтаах диэммит отон максимально кандидат ыыппа дии. Тайм биир бу предчистовой тугу киһи көрүөн наада, тоҕо диэтэр били эмиэ бүтэн хаалбыт ыраас баайы диэни көрөн бараҥҥын процеһын билбэххэ хаалалар буллаани. Ол иһин кырдык көрөр, билэр наада диэн. Сөп. Онуттан бу каркас технология хайдаҕый диэби курдук да. Каркас технология бэйэтэ били туох Этэргэ дылы, энергоэффективнай диэн ааттыыбыт динар. Ол аата били сылааһын куоттарбат кини ханна даҕаны. Сылааһын куоттарбат, тиэрмэс курдук буолан турар, брус диэн буоллаҕына били наар тыынар диэн ааттыыбыт дии. Ол иһин били каркас диэн били тиэрмэс курдук буолан били сылааһын куоттарбат, брус курдук тыыммат, били сылаас куоппат ханна даҕаны. Ол иһин оттон быдан сылаас буолар, онно туох диэн экономнай буолар буоллаҕа дии туохтар. Бу отоплениеҕар, отоплениеҕар буолар буоллаҕа дии. Бу вообще арахсан турар диэби курдук. Онон оннук онно решениета туох каркас диэҕэ туох буолар. Гибкай диэххэ да, хайдах баар оҥоруоххун сөп кинини. Оннук элбэх материал баар, хайдах баар кырыһабай оҥоруоххун сөп. Оннуттан арааһына бюджетка били туттуоххун сөп эмиэ. Брус биир сыаналаах дии, холобурата 30 тыһыынча плюс профиль онон хаалар диэби курдук. Потом краскаланаҕын диэби курдук да. Каркас диэҕэ каркаскын тутан таһаардын, онно уже утеплениеҕыттан саҕалаан били чистовой фасаднай били экстерьергар бу ис өттүгэр интерьергар уйа барыта тус-туспа туох буолар решение. Хайдах баарылыктар. Баҕар бу фанеранан даҕаны хаалларын биһиэхэ сөп диэби курдук. Краскалаан баран. Пока хаччым тиийбэт маннык олоруом. Муммар баҕа Брус быдан чэпчэки олорду или каркасный дьиэ дуо? Атан вообще туох диэн буоллаҕа дии. Бастатан туран киһи бюджетин көрүөххэ наада һэп. Киһи бюджетин көрүөххэ наада. Оннуттан ол бюджеттан ыйдаран били сыанаҕын таһаараҕын буоллаҕа дии. Это, конечно, били каркас дии быдан сыаналаах буолар. Тоҕо диэтэр материала барыта туох буоллаҕа дии. Эн иһинээҕи отделочнай били чистовой отделкан материала туспа, силовой каркаһын туспа, фасадын туспа, барыта тус-туспа материал буолла дии. Оннотон киһи чэпчэки даҕаны, арый чэпчэки даҕаны оҥоруохха сөп. Оттон вообще оннук сыныска сыаналаах буолаалын сөп. Оттон брус диэн брус ыллын, тутан таһаардын эн ис отдел ис өттүгэр истиэнэн бэлэм, тас өттүгэр истиэнэн бэлэм буолаай. Ол иһин биир сыана буолаалар. Оттон каркас дьиэҕэ хайдах баалынан хамныан сөп. Онтон от фундамента тоже зависит буоллаҕа дии. Фундамеҥҥын эн хайдах оҥосторгуттан диэн да. Билигин отон туохпут тутуубут туга барыта туох буолла. Эскроу счет. Эскроу счет диэн буолла. Ол иһин үрдээн туох буолуоҕа билигин. Кэлэр сезон диэххэ дуу. Ити буоллаҕына биир өттүнэн эмиэ туохтуура. Тэрилтэ бөҕөтүн атахтыыр. Били возможностарын сүтэрэллэр буоллаҕа дии. Эрдэ били хараазы били хаччы хараазы барытын кэлэн түспүтүн кэнниттэн тутууну уже аҕалыллар диир курдук да. Билигин эн бу тэрилтэ бэйэтин хаччытынан тутан таһаарар, ол кэнниттэн биирдэ счеткар хаччыны түһэрэллэр диир курдук. Ону буоллаҕына ити туохтан сылтаан итинник гынныларый диэн да. Ынырык элбэх киһи албыннаннаҕа дии. Вообще ынырык элбэх киһи албыннаммыт. Бу тутуу тэрилтэлэртэн вообще албынчыктар курдук саныыр буолбуттар да кэнники. Ол иһин көрдөхтөрүнэ олох байан-тайан сылдьар курдуктар. На самом-то деле оннук буолбатах быһыылаах. Бу үлэлээн-тайаан, хамнаан байаллар буоллаҕа дии тааччылар. Оттон биһи байа иликпит, хайдах даҕаны байдыбыт дииргэ. Биһи Киһи сиринэ үллүү дьабыт отон мин эмиэ достатки буола сатыыбыт. Оттон иһин биир этэргэ дылы туох Оттон күүһүрэбит бии. Күүһүттэн күүһүрэн иһэбит ол иһин хайдах сатыыбыт. А так каркасный дьиэ туга технологията быдан сыаналаах уонна эсибит дэтэбин диэ. Ынырык гибкай туохтаах кини. Выбора ынырык элбэх. Хайдах баар кырыһабай оҥоруохтаах. Вообще кэнникинэн туох оҕус буолбут дии. Холобура дьиэгэр кэлэҕин да, дьиэҕэр кэллиэҥ оннуттан. Дьиэҕэр эн туох буоллаҕай, эдэргэ дылы место силы диэххэ да. Кэллиэҥ оннуттан брус диэн муннук носка хараарар ыйыммытта. Хоторунан били краскалыаххын наада, хайыаххын наада, тупсаҕай көстүүлээх буолуон иннинэ. Каркас дьиэҕэ били нырк кырыһабай оҕуруоххун сөп. Биир буруһунан өр көрөн турбат буоллаайым. Нырк кырыһабай оҕуруоххун сөп. Ол место силы дьиэҕэр кэлэн бараҥҥын жестко үөрэ-көтө кэлиэххин наада дьиэҕэр. Буруска оннук элбэх туга суох. Элбэх выбора суох. Эн буруһунан көрөн баран тураҕын. Краскалыахтан Краскаттан дьэ 60 бырыһыан чэ хайыыр биир тупсарар буолла дии. Онно ити туохтар аны решателлар дии наличниктар итинник наличниктара онотон хороҕор били заказчикын кытары өйдөспөккө хаалаалаҕын били конечно выбор таллараан буоллаа дии маннык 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 диэн оттон били бу узконаправленнай ити туохтар плотниктар бааллар дии именно наличнигынан именно ити тугунан аанынан иин дьарыгырар дьоннор кинилэр били ынырык кырыһыабай оҥороллор буолла наличниктарын туохтарын но сыаналара үс түөрт төгүл элбэх буолуон сөп диэбит курдук биһи оҥорор наличниктар курдуктар да биһиэнэ холобурата түннүк установкатыгар туга наличнига тэҥҥэ киирэ сылдьар диэбит курдук. А так на самом деле барыта тус-туспа үлэ буоллаҕа дии. Ону ол бригада бригадаҕа этэҕин маннык наличник талбыттара, бу маннык оҕуруохха наада диэн. Онтон заказчигын көрөр, онтон били ханна эрэ ол ол узконаправленный дьоннорго оҥорбут наличниктарын иһин көрөн баран биһиэнэ тоҕо инник буолбатаҕай диэн тураллар. Оттон сыаната бачча этэ, ол иһин бачча буолар диэн. Ота сразу этиэххитин маннык туспа акаастыаххытын сөп диэн иһин Ол иһин билигин Констация кэллэхтэринэ ону эмиэ ону эмиэ таарыйан ылабыт отут бу маннык буолар маннык буолар диэн ынырык нюанстардаах Аны хороҕор хайыыллар дии атын тэрилтэ сылдьаллар онно кэлэн баран ахтаран бараннар хайыыллар эһиэнэ жестко сыаналаах буолан таҕыста дии диэн олох соһуйаллар Онон ис-иһигэр киирэҥҥит ыйыталаһар буолаары. Сыаната туохха маннык буоллай, хайдах маннык буоллай, атын тэрилтэҕэ тоҕо чэпчэкиний диэн. Ол атын тэрилтэҕэ эһиэхэ ис-иһин кэпсээн биэрбитэ да диир курдук вопрос буолар буоллаҕа дии. Ол иһин материаллары эмиэ үөрэтин. Оттон үгүс киһи уже билэр билигин материалы хайдаҕын, хайдах буоларын, ол иһин үчүгэй, үлэлэһэргэ эмиэ үчүгэй. Бу атын дьоннорго кытары. Материалы бу уже бэлэм подготовленный заказчик тиийэн кэллэҕинэ үчүгэй. Кини буоллаҕына быһаарсар, хайыыр буоллаҕына. Оттон вообще быһаарсыбат киһи кэллэҕинэ эмиэ устуктардаах оҕус буолар били. Өйдөтүөххүн наада, хайыаххын наада, быһааран этэ сатыыгын бу үчүгэй, бу куһаҕан диэн. Хороҕор били чэпчэки сыананы эрэ көрдүүллэр. Так, билигин буоллаҕына вообще тумаммыт жестко туохтаата күүһүрдэ. Бу халлаан бириэмэбит дьиҥинэн үс чаас буолла һа. Эбиэттэн киэһэ диэбит курдук. Оннуттан уже туох да көстүбэт. Ол иһин биһи бүгүҥҥү күннээҥҥи туохпутун, бүгүҥҥү күннээҥҥи выпускпутун Аркадий түмүктүөхпүт. Билигин маҕаһыыннаахпыт дии, номох диэн оттон ким истибэтэх. Көрөн биһээрин, оннуттан номоххо тиийиэхпит. Маҕаһыыммытыгар атыы бөҕөтө буола турар, дьон оттон туохтуур буоллаҕа дии. Үчүгэйдик хаҥа дьыллаары бэлэмнэнэллэр, бэлэхтэрин ылаллар, хайыыллар. Оттон маҕаһыын чааһын кырдык кэпсиир буоллахха эмиэ туох наһаа үчүгэй, онно наар атмосферата үөрүү-көтүү, астыныы, дуоһуйуу буолар буоллаҕа дии. Ол иһин номоххо кэлэн киһи үөрэр, көтөр. Онон оннук. Маҕаһыыммытыгар баран иһэбит да. Билигин таһар отоннор өссө даҕаны билбэттэрэ буолуо. Ханан турарын, ханан баарын да. Та дьиҥинэн два гиска киирдэххэ, онно номох диэн хоруйдахха үрдээн үчүгдүк булан биэрэр. Лермонтова хас этэй? 62 дробь 2 этэ да. Мин көрүөм эрэ, ийэм умнан бистим. Так, манна хоруйабыт. Номох диэбит. Ой. Аха, бу кэллэ. Лермонтова 62 дробь 2 г диэн. Эп. Вообще баатык көстөр. Онуттан сиһилии этэр буоллахха, бу туох баар дии, Айсберг торговый центр баар дии. Уонна Крестьянскай рынок икки ардынан суол киирэр онно. Билигин онон көрдөрүөхпүт. Суол киирэр, ол суолунан утары бара турдаххына, ровно номоххо баар буола түһэҕин. Сөп. Так, кэллибит. От күөс иһин ыраахтан көстөр. Билигин отонно маҕаһыын обстановкатын киирэн көрүөхпүт эрэ. Вообще оргуйа турар буолуохтаах. Да, кини саҕатта. Привет. Оннуттан кэлиҥҥи чай да иһиэххитин сөп. Мин да иһиэххитин сөп. Өрөбүлээҕи алгыстаах алаадьы. Онно кэлэн көрөн даҕаны аһыаххытын сөп диир курдук. Роска аҕайаабыт полка. Маннык хаҥа дьыллааҕы туох буолан билигин ин дьон бөҕө төһөрдөрдө. Николай Андреевич атын бэйэтэ манна атылыыр эмиэ. Мин бүттэ да? Бүттэ. Мин бүттэ. Оһуобай да? Велосипед. Оһуобай олох. Манна быһах атылыы дьон. Вообще туох Бу курдой кыптый. Арааһынай күрэхтэһиилэри бардын кыайбыт кыптый. Эҕит, эһигит, эбээҕэ диэн отон шүддүк истэнэр иэн буоллахтарына бэлэх оҥоруоххутун сөп. Киит утуон да хаддаара били хайыр. Суммата бачча, если что. Ара мин аты атлаа кэлиттим. Бу кыптый атлаар эбиэхэ. О, бу кыптый бар эппаттахата. Хаддай, кэпсээр этэ. Эксклюзивный кыптый. Наха каһиригэлэр бар. Именно натуральный руда. Именно уруу туруккуттан хахалар өбүгэлэрбит маннык именно маннык тимиринэн болгоннан оҥорон быһахха кыптыйга барыт маннык болготтон оҥостоллор. Бу курдук тааста. Бу бу ыддар диэбээтэ. Маннык ыһылга биирдэрэ мастердар бары мустан оһыйдан хитнан хаһаналар уулларан оҥороллор. Эрэйдээх ыарахан маннык оҥорор. Сыаналанар буолла. Быахтар онтон хүрбэ тоҕустан иһин аҕаланан Итинник тимиктэр. Да, это уже почти дамасской тимири кытта стали кытта тэҥнэр. Өссө үчүгэй буолла биһиэнэ. Аха. Отта. Тэнник курдук отон. Атылдахтара оттар үчүгэйдик. Так, ото биһи улуустуруй тэрилтэҕэ бюджеттан сыл аҥаара да сыл аҥаарыттан Сардаана биһиэхэттэн кэлэн билдьэр. Киниттэн менеджер уонна сметчик киниэхэ. Онотон офиска кэлэн бараҥҥыт бастаан отон Сардаананы көрсөҕүт. Бастаан туран. Костасия кэллигит, Сардаана эһиэхэ дьиэҕитин ааҕан биэриэҕэ. Оннуттан сиһилии оттон тутуу процеһа хайдах барарын, туох материал буоларын, оттон киниттэн эксперпит буолар буолаайы. Онон оннук, онно Сардаанаттан бэйэтэ сүрдээх отон коммуникабельнай, онно сүрдээх отон баҕалаах, онно салгыы отон биһигитин кытта баар, оннуттан Оттон бу көрөөччүлэргэ уопсайынан туох диэн тиэрдэммитий? Хаһан да көрбөтөх сирэйгитин кэлэн эмискэ уонна офиска көрсөн биһэр эмиэ хороҕор дьоннор туох соһуйан хаалааччылар. Ол иһин оттон Сардаананы кытта билсин, оннуттан улуус-строй бу билигин үлэлиир бириэмэлэригэр киниэхэ элбэхтик көстүөҕэ. Оннуттан бэйэн улуус-строй тэрилтэн отон төһө үлээтин оннун искэр төһө киллэрдин санаан. Бэйэм да бэйэм бастаан саас кэлбитим. Бастаан иһин биир ыарахан буллаайы, дьиэ тутааһынайы, кыра-кыралаан үөрэнэн, хайаан тэһин билдим диэххэ сөп. Нормально быһаарсар буоллум. Уонна билигин уже хайдах дьоҥҥо үчүгэйдик поднести гынарга кыһаллыахпын наада бэйэм өттүбүттэн. Но именно ход процесс работы иһин барытын өйдөөтүм, биллим, көрдүм. Кэлээрин барыгытыгар станцияны ыытыаҕым. Үчүгэйдик барытын ааҕан биэрэн, ыйан-кэрдэн, кэпсээн игин хайыахпын сөп. Улуустрой бэйэтэ мин бэйэм наһаа сөбүлээтим манна киирбиппэр. Улуустрой миэхэ кини именно за справедливость, честность буоларын көрдөрдө. Оннооттон оннукка киһиин биир хайдах оннук тохтон киһи кутан барай да, киһи өссө онно хаалан сайдыан баҕарар, элбэххэ үөрэниэн баҕарар. Билигин саҥа технологияны оттон көрдөрөбүт, кэпсиибит каркасный дьиэлэри. Онон Сардана бэйэн туох дии санаатын? Эн инженер үөрэхтээххин. Оннуттан бу хаҥа сүүрээнэ да, хаҥа технологияны бу Сахабыт сиригэр төһө сөптөөхтүк, оннуттан бар дьоммутугар төһө туһалаахтык сырдата сылдьабыт диэн. Каркасный дьиэ. Төһө наадалаах. Холобура брустан били дьоннор көһөллөрүгэр этэргэ дылы били туох иномарка массыына баар дии. Онно дьон эмиэ араас ылбатаҕа, оннук курдук биһиэхэ холуба тутуу эйгэтигэр мин оннук маннык быһааран этиэм этэ бу көрөөччүлэргэ. Каркаснай дьиэҕэ бу буруус дьиэттэн көһүү уопсайынан хайдаҕый диэн. Каркасный дьиэ тон бэйэтин иһин биэр били Канадаайын барыта каркасный дьиэ буолта. Биһиги хаһан эрэ өйдүүбүн үөрэххэ артахпына, инженер инженердэр тахпына, ото үөрэнэр тахпына туох хайаабыппыт. Типа НПК курдук буолбута. Ол аны биһиги каркасный дьиэ көрдөрбүппүт кэпсээбиппит. Типа биһи кыһыммытын сөптөөх туох иһин диэн да. Онно как раз таки улус туран тутан хаалаабыт этэ. Уонна главное онно тугу хатыахха наада. Технология средстволара хайдах барахтааҕын иһин барыта проклейкаланан хайаан иһин сылдьан наада. Уонна главное туга вентиляция болар булаа. Кини иһин бит бэйэтэ как термос методтаах болон хаалар бо. Вот. Уонна туох этэй? Каркасный дьиэҕэ үчүгэй диэн сөп. Мин именно как кыыс буоларым быһыытынан мин көрөрбүнэн любой тугу оҥоруохха сөп. Дизайн, бile. Например, брус дьиэҕэ уже баһын уже ааста, эйиэхэ уже тугун кыччаан хаалар. Выбор бile кыраһыабай тугу оҥороргор диигин да, перегородка оҥороргор диигин. Каркасный дьиэҕэ оннук буолбатах. Любой тугу ылаҥҥын как в квартире диэххэ сөп. Брус дьиэҕэ холобурата туох буоллаҕа дии. Усадкын мэһэйдиир, маһан эрийэ барыыта мэһэйдиир. Каркасын дьиэҕиттэн эн именно сушеный, Строганный. строганный хаптаһынынан оҥороҕун. Онтуган буоллаҕын оттон этэргэ дылы били хамнаабат кини. Ол иһин ити межкомнатнай ааннарга даҕаны буоллун. Оттон бу экстерьернай, фасаднай материалларга даҕаны ис өттүгэр даҕаны арыйда бile. Выборын өлбүүр оннуттан качествота һин биир тупсар брустааҕар. Өссө өр турар. Өр турар. Срок службыттан дэлби дьоннор хайыылар, долгуйаллар, холобурата төһө өр турарый, хайыырый, оттон сүүһүнэн сылынан турбут дьиэлэр элбэхтэр буоллаа диэн. Бу биһиэхэ буолбатах, конечно, но эти соҕуруу тохторго атын дойдуларга диэххэ да. Ол иһин онтон биһи күүстээхтик бу технологияны сайыннарарга бэлэммит. Оннуттан бу Сардаана биһи командабытыгар баарыттан оттон онно кини эмиэ ол үчүгэйдик көрөрүттэн бу каркасный технологияны сыаналыырыттан онно сайыннара сатыырыттан эмиэ оттон үөрэбит биһи. Эһэлэри, эбэлэри, чөчөлэри, дьэдьэлэри, кыргыттары, уолаттары, хоп! Миннигэ манна атар хамай. Шмага. Темата манна хатар. Маны тусту-тусту ярин хап улахан туһа ох. Ала теракка бар. Дьэ. Ылаат илиинэн түһүнэ аат. Ныгынаат. Иһитин китибэппит Али кытаах буолбут сап. Дьигинэ өр тушис буолуохтаата дии. Тайах. Кылгас бириэмэ иһэлэр барыга. Тон номно үлэ чааһа бүттэ. Тоҕус аҥаар чаас буолла киэһэ. Биһи маҕаһыыммыт оттон дигинэн хэтте үлэлиир. Оннуттан биһи кыратык манна ужиннаатыбыт. Оннуттан доҕотторбут кэлэннэр отон ыалдьыттыы сылдьаллар онно ээ дэмнээхтик аһаан бараммыт отон балык сии олоробут. Кэлэн иһэр Саҥа дьылын отон эҕэрдэ тылларбытын этиэххэ бу Сахабыт сирин бар дьоммутугар да оннуттан биирдии-биирдии ким эҕэрдэ тыл этиэн баҕарар. Тон туох диэххэ үһү. Кыраттан үөрүүн да. Тугу барытын хаба тардан иһин маннык кыракый үөрүүлэр да. Үчүгэй баатык үөрэн-көтөн. Холобура мин дьоллоохпун диир кыахтаахпын. Маннык курдук үчүгэй дьоннор төгүрүйэр тахтарына да, холобура киһи хайдах дьолуһуохпун диэн сөбүй. Ол иһин киһи хаһан баар бу баарынан үөрүөхтээх. Онтон эһээ барыгытыарыттан дьолуһоргуна диэхпин баарыбын, туоххут барыта хатаныа уоннаттан баартан үөрүн, баартан үөрүн көтүн диэн этэбин. Хаҥа дьылынан! Чэ барыгытын бу кэлбит саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна хомойор диэни билимээн, тон хас биирдии күҥҥүтүн бэҕэт бэлэх курдук санааҥҥыт иннигит хоту баран иһин тохтун тостумаан, уонна ханаабыкка сатаныаҕа. Главное, үчүгэй аһыныгы дьыкка наада, оннук дьону бэйэбит туга түмүөххэ наада. Онуттан ойуурдаах хобох охтубат диэн мээнэҕэ эппэттэр. Билигин ким элбэх доҕордоох, ол киһи дьоллоох. А то уолаттар уже барын этээстилэр. Бу Коля ровно мин кудут такойду, мин эмиэ Коля кудут такойдуун, дейтехтээхпин этээстэ. Тимин туох диэхпиний? Хаҥа дьылга, хаҥа сылга дьигинэн хыпырара уларыйар, аны хаҥа дьылга барыта үчүгэй баай булаалы дии санааман, ону буолбатах, просто иһи сыл туруоруохтааххыт диэн мин наар этэбин хэп. Бу хаҥа сылга сыл баар буолуохтаах. Оччоҕуна эһи үллээбиккит, ханаабыккыт барыта хатанар. Как-то так. Здоровый уонна добрый буолунуоттар. Биһиргэ олорума куруук хамсана ити туох курдук акула бар бутта акула биһиргэ турдаҕына өлө алар кини куруук хамсана сылдьыахтаах ол курдук хамсана сылдьыахтааххын давай Табаҕыры эмэтэ туох баар кэрэни үчүгэйи. Аны главное таан иһиэхэ наада. Үллээн иһиэхэ наада. Иннин диэки баран иһиэхэ наада. Онно инник курдук доҕоттор. Кэлбит 2026 сылынан отон барыгытыгар ис сүрэхтэн оннуттан бу биһи тэрилтэлэрбит ааттарыттан отон ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Чэгиэн чэбдик сылдьын, хомойор диэни билимэн, оннуттан толкуйдаабыккыт туола турдун, ол туһугар отон күүстээхтик өлбөхтүк үллээн, оннуттан бу билигин отон бары чугас дьоҥгутун кытта олорор буолуохтааххыт. Ол иһин отон чугас дьоҥгутугар элбэхтэ тапталга билинин, оннуттан бу кэлбит сыл туох баар үчүгэйи эрэ аҕаллын. Хайдах танаар кыайа хайдах танаар үөрэ көтөһөрдүбэккин биир хомойооһун баар буолар кыайааһын да баар буолар хотторооһун да баар буолар үөрээһин баар буолар да ити ол иһин олохпут онон интэриэһинэй онон туохпут олохпут туга буолар туга диэн процеһа биир көрүҥэ буолар ча давайте Мечтайдаан мин бу дьиэ туттар эмиэ мечтам этэ кыра эрдэхпиттэн бэйэм дьиэлэниэм, хайыам. Мөҕүллүө даҕаны, ну папа үлэлээн иһиэҕэ. Ону өйдөө. Папа таптыыр иһин чэ.